nogo khe nana tongo, tabuk khe hor hinkhe nana no mwrwk lai twi ang bo pisong harmoni tamo khe tamwi nai nai mani rwto rwngya hai tamwi nai ta. Rwngya no haiya tongma ba tamwi tongano hwnwi mwrwk lai twi hinwi se ang tamo ang kunu kwrwngya comment sitara ta rwbaidi. Bwkhwnai sumani. Jasmine, nini tethini wngkho, tamo sani shampoo Jasmine. Pura bwkhwnai se Jasmine khum bahai. Bo Jasmine Sunsilk ga. Sunsilk o Jasmine bahai bla bo, Jasmine gana. Jasmine. Jasmine shampoo ya, Sunsilk no Jasmine wngkho khum ta. Bwswk se mata, mere papa bo chol chol tukukha. Ama khe lebu khangna thango, abo lebu buphang hinkhe chwngno rohorna hinwi, ang khe tubuya hama se ani logi ni sao lebu talang lainai hinwi, hinkhe lebu khangna thango bo khai. O aro bwthai tong hwnla ha ama. O aro. O dada ni wngkuma jaga. Kwrwi de aro. Naisik di, babo swi kwtal twi phaimano bo, sini aro swi kwrwi khani agi tongmani khe thwi bura wngwi thangkha, ni swi twi phaimani. Henchit. Ani bwsa khe swkang hamjakgo. Ei, khaisik thangkha nana, omo sita borok naichugo. Nai ang ani logi tong. Naithotok hinwi thentwrwi buphang. Thentwrwi kwbangma bwthai chum khe phunukgano. Kwbangma. Thangkha tini khe nana ni nogo bo, nana saichung tongo bo. Bo bai malai phaikha. Wngkha ani logi ni. Thaiplok. Ang bwsa khe auto thangsokha, bai bo thanai. Bai, ani jethani bwsajwk kusu bo tongo. Hwnkhe thanai, ang ama songrok tongbai joto. Ei, bera beru. Boro. Thangsok yang twi nokhor twi hindi. Bai pha paikha se do. Chocolate chajak. Buku chocolate to. Train to wngkha ni se, 6ta ni se, sarik ni. Haphano tabuk toti toti thangya khe bo risk, mane risk no hai o train no wngkha thik to. Aisi khe lero waisa se do, hwnkhe thangano doti doti thangwi. Iko ama song. Jethi song, pi song jotono kwbangma aro joma wnglaijak. Oi, phaijai. Tulu, tata rwdi, tata. Dor tata rwdi. Oi, phaidi ka, phaidi. Nwng beng saitu kanai. Beng thagala. Engine. Dada engine hindi, boro engine. Ma thangsinai, borok masa thangma seng wngwi tongmani. Phaidari. Wngliya. Lerna jante. Tata khaidi mamanya. Tata. Chalo. Hindi, hindi. Thangkha bai, ai bai, phone khaidi sogwi do. Ai, abo Anando Nagar dang khamai. Anando Nagar khe. Oro no khe chikon khe ba, oro siyang. Papa, thuna muchungjak kha kisa kisa. Ang thuna muchungjak ya. Oh, oh. Mas muchungjak ya. Oh, oh, muchungya, muchungya. Mama, Kalapara phaibro, ekta mak sanjak na. Ni. Kam kwrwi baba. Tongo. Mangkha ka paikha. Rom de ano. Train station o phaite phaite ani mask ni wngkha phita choi thangkha. Takhai kok. Energy kwrwi, mama hai energy. Mama, nini hai lipstick phulya, lipstick phulya. Tuna horo. Hwnkhe tabuk khe train o achukjak. Dotino sokpaikha chwng. Ta 5:20 rok wngkha. Nogo sokpaikha, mask se kwrwi. Haikhe ni kok kholobwi phaikha ang. Kakana phan bwsa bai ani logini khe kaisa thangkha. Bokhorok mihim tani train kama ba. Ani logini khe bwsima sajakmani. Phaitwi se painkiller paitwi phaikha bokha. Okhlai chai tusma tukman. Tila. Phara ni phaiman masa lumui tongkha. Bisima sajakmani. Bahai kha kubo. Miya phaikhe no aske lengkha hwnkhe, phaikhe no yakung yakrok suwi twi tutukwi manliya, twi muthung tongjak phano. Hwnkhe wngwi manliya ama. Hwnkhe wngkho phaikhe no yakung yakni suwi bwsano suruwi ani logini khe to yakung ni suwi no thuka bo phaikhe no thuka mai khe phaphat chawi bek berai kheno mai chakha bithi chana bagwi painkiller aske bisima sajak bo. Ang bo haikhe no dotino thuka miya 9ta, 9:30 ba 10ta hai rogo thuka ang khe ba. Hwnkhe bwsa hwnkhe to 9:30, 9ta rogo no thuka na bo dotino thuka lengjak khe bo. Ang kha tini khe to phung haikhe no ri suka kwbangma ri moila wng tongo ble tei se koyek din tamo sal paiya kaisa khe ri moila wngo. Chwkhe buku wngkha thanda habo thanda thanda haima tongo. Hwnkhe buku mor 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 wngo hwnkhe ani khe tamo allergy, ang khe to allergy number one. Horni mairok chabaikhe chwngkhe guna bising se hapkha. Haikhe ani baba bo rokojak mobile naijak. Thulai china se hor thukha. Hor bisi thukya, hwnkhe kwchangmani bwla hwnkhe bo salo thujakya. Hwnkhe salo thukhe to bo tongo. Hwnkhe ta khe salo thuya hwnkhe bisi tongmaya bwle. Aboni bagwi thunai. Baba, good night. Good night. Yang se, good night. Good night. Good night, hor kaham jotono no.